Chilungamo chizikhala chilungamo, dog ndi machine. Komano nkhani yakuti mu video ya msiku lalero ndikufuna tione mwachidule kwambiri, mwachidule, mbiri ya Namadingo, like zambiri zokhuzana ndi Namadingo. Sitilowa ma details, koma zimene ndikuuzeni mu siku lalero zikhala zaphindu. Namadingo anabadwa pa 28 Meyi mchaka cha 1990 ndipo iyeyo anabadwira ku Lilongwe. M'banja la kwawo anabadwa ana atatu, ndipo pa ana atatu amenewa Namadingo ndi oyamba kubadwa, ndipo iyeyo omusatira ndi wamkazi, kumapeto kwake kulinso wamamuna. Dzina lake lonse ndi Patience Namadingo. Namadingo anayamba primary school yake ku Lilongwe ndipo secondary anapita pa Chipasula Secondary, ndipo iyeyi anapitirizanso mpaka anapita ku maphunziro awo kachenjede. Koma tisanapitirire kumeneko, tiyeni tione izi. Ali wang'ono anali ndi chilakolako chofuna kukhala osewera mpira. Izi zimamuchititsa iyeyo kukhala m'mikumano ya anthu achinyamata osewera mpira pabwalo la tchalichi china kumeneko ku Lilongwe. Koma atayamba kuphunzira kuyimba, zinamupangisa kuyambisa kagulu kake kamene kanali ka anthu okwana 6, kamene analipatsa dzina lotchedwa kuti Salvation Zone. Chonatiphunzise utiziwise. Ili linapangisa kuti atuluse albamu yake yoyamba yotchedwa Goshen mchaka cha 2007. Albamu imeneyi inathandizidwa ndi mayi ake ndipo anayimba nawo nyimbo ziwiri mu albamu imeneyi. Koma albamuyi sinachite bwino, zinthu zimene zinamupangisa kuti afike pokuti wazisiya chifukwa panalibe chiyembekezo china chilichonse. Anakhala nthawi yayitali akulemba nyimbo kuchokera mchaka cha 2009 mpaka chaka cha 2010, pamene career yake inayamba kuonesa sogolo, pamene anayamba kuphunzira ma basic skills a piano. Namadingo analeredwa ndi makolo amene amakhulupirira mphamvu ya Mulungu. Wakhala mnyamata amene nthawi zonse wakhala ali ndi chikhulupiriro mwa Mulungu, ndipo nyimbo zake zimaonesabe kuti iyeyo ali ndi cholinga ndithu ndi moyo wake ndipo amaopa Mulungu, ndipo chikhulupiriro chimenechi chakhala chikumuthandiza makamaka polemba nyimbo zimene zimakhala zolankhulira munthu kwa Mulungu komanso munthu kwa munthu zake. Pofika mchaka cha 2010, Namadingo anatulutsa albamu ina, title imene amati Tili Ndi Yesu, ndipo umo munali nyimbo imene inahita kwambiri, nyimbo ija ya Mtendere, ndipo inakhala albamu ya gospel imene inapindula kwambiri mchaka cha 2010 mpaka nokafika 2012 asanamsaine ku Era.